Ааспыт биэриигэ көрөөччүм, эн билэриҥ курдук, бүгүҥҥү биэрииттэн саҕалаан саас-сааһынан түүр омуктарыттан саамай элбэх ахсааннаах аймахтарбытын туурактары кытта сиһилии билсиэхпит. Быыһыгар-ардыгар аан дойду сэттэ дьиктититтэн биирин быһыытынан биллэр Эфес куораттааҕы Артемида храмын көрүөхпүт уонна оттон аан дойду бары муннуктарыттан оҕолору түмэр оҕо аймах 36 төгүлүн ыытыллар сүдү фестивалыгар сылдьыахпыт диэбитим. Ол эрээри көрөөччүм дьэ бырастыы гынаргар тиийэҕин. Эфиргэ төрөөбүт тыл аан дойдутааҕы күнүнэн сибээстээн бириэмэ биэрбиттэринэн туһанан Ийэ тылбыт туһунан салгыы сэһэргэһиэх. Сөбүлэһэр инигин диэн эрэнэбин. Ол эбэтэр бу биһиги курдук аҕыйах ахсааннаах норуот тыын суолталаах, барыбытын да дьиксиннэрэр, үгүс араас санаалары саҕар тема көрөөччүбүн эйигин да долгутарыгар бүтэйдии бүк эрэнэбин. Күндү көрөөччүм, төрөөбүт төрүт дойдубут күөх ньээкэ уйатыгар Саха сирин киэҥ киэлитигэр үөскээн төрөөн олорор саха дьоно саҥарар тылбыт биллэрин курдук саха тыла. Сөрүүн сиэҥэй курдук дууһаны сылаанньытар ураты алыптаах бу тылбыт түҥ былыргы түүр төрүттээх омуктар төрүт тылларын сүрүн өйдөбүллэрин, тыыннаах илдьэ сылдьарын бары да билэбит уонна киэн туттабыт. Ол эрээри биллэрин курдук биһиги олус түргэн уларыйыылаах глобализация дэнэр кэмҥэ олоробут. Аан дойдуга туох, ханна, хайдах буола турара чыпчылыйыах түгэҥҥэ тарҕанар. Билиҥҥи дьону тута сылдьар төлөпүөнүн нөҥүө ыҥырбыт киһитиниин утарыта көрсөн туран кэпсэтиинэн соһуппаккын. Сайдыыны кытта тэҥинэн тыл сыһыарыыта сыыйа симэлийэн сүтүүтэ күүһүрэн иһэр. Тыл үөрэхтээхтэрэ оннооҕор хаһан эрэ сир шаарын алта гыммыттан бииригэр көҥүл кэпсэтэр улуу нуучча тылбыт сыыһыран сүтэр кутталга киирдэ, туттуллар эйгэтэ кыараата диэн дьаарханаллар. Өйдөөн көрдөххө, оннук да курдук. Сойуус саҕанааҕы бырааттыы республикаларбытыгар нуучча тылын билбэт саҥа көлүөнэ үөскээбитин туһунан Эйиэхэ кэпсээн турабын. Кыраныысса таһыгар английскай тыл аҥардастыы айбардыыр. Күн бүгүн икки-үс тылланыы олох ирдэбилэ буолла. Биһиги аймахтарбыт турактар биир дыл, биир киши дииллэригэр диэри сайдыылаах омук дьоно саха тылын, культуратын үөрэтэллэрэ, олохпутун-дьаһахпытын чинчийэллэрэ үксээн иһэр. Тоҕо? Ити ыйытыыны мин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет профессорыгар, элбэх омук дьонун саха тылыгар үөрэппит тыл үөрэхтээҕэ Степан Константинович Колодезниковка биэрдим. Биһиэхэ бу омук дьонун саха тылыгар үөрэтии 1992 сыллаахтан саҕаламмыта, онно аан маҥнай биир Ута Мюллер диэн Германияттан Дармштадт куораттан кэлэн үөрэммитэ. Онтон кэлин бу Америкаттан Сьюзи Крейт диэн кэлэн үөрэммитэ. Кини бастаан саха тылын үөрэтэн баран саха сирин айылҕатын туһунан бэйэтин магистерскай диссертациятын суруйбута. Онтон кэнники салгыы бэйэтин докторскай диссертациятын суруйбута. Онтон кэнники сылтан сылын аайы саха тылын үөрэтиэн баҕалаах киһи элбээн иһэр. Ону кимнээхтэр саха тылын ордук билиэхтэрин уонна үөрэтиэхтэрин баҕараллар диэтэххэ бу наука эйгэтигэр үлэлиир дьон наука тас дойдуларга бу атын омук культуратын, атын омук олоҕун-дьаһаҕын үөрэтэр учуонай хайаан даҕаны ол омугу кытта бииргэ олоруохтаах, ол омугу кытта биир хааһыны сиэхтээх, биир иһиттэн аһыахтаах уонна ол омук тылынан саҥарыахтаах, ол омук өйүнэн өйдөнүөхтээх диэн ирдэбил тула. Инньэ гынан бу омук учуонайдара өскөтүн Саха сирин тематыгар үлэлиир буоллахтарына бу саха тылын, культуратын барытын эттэринэн-хааннарынан билиэхтээхтэр. Аны биһиэхэ саха тылын үөрэтиэн баҕалаахтар сылтан сыл аайы ахсааннара элбээн иһэр. Ол курдук ол курдук сылга ортотунан Түөт биэс киһи, хороҕор алта хэттэ да киһи буолар. Холобура, бүгүн күн туругунан биһиэхэ саха биһиги институппутугар тас дойдуттан Америкаттан биир киһи кэлэн үөрэнэ сылдьар, Турцияттан биир киһи кэлэн үөрэнэр, иккис киһи бэйэтэ турок тылын үөрэтэр, Германияттан бааллар. Сол курдук иннинэн аны ол кинилэр бары кэлэр барар болдьохторо тус-туһунан. Ким сылаҥарыгар кэлэр, ким толору сылга кэлэн үөрэтэн барар, ким 2-3 ыйга эбэтэр аҕыйах хонукка бу кэлэн культураны тылы-өһү билсэн барар. Ол бэйэлэрин научнай программаларыттан быһаччы тутулуктаах диэхпин баҕарабын. Барыта хас государствоттан кэлэн үөрэннилэр? Барыта 23 государство киһитэ кэлэн саха тылын үөрэтэн барда. Ол иһигэр атын ол иһигэр хорохтор кырдьык олус үчүгэйдик саҥараллар, хорохтор ортокуту, хорохтор атын син мөлтөхтүк хаҥараллар гынан баран ааҕан өйдүүллэр уонна саха киһитин кытта сахалыы бодоруһа сатыыллар диэн бэлиэтиэхпин сөп. Билигин оттон биһиги аан дойду үрдүнэн сомоҕолоһуу нууччалыы эттэххэ глобализация үйэтигэр олоробут. Билигин оттон ЮНЕСКО билиэтээн этэринэн аан дойдуга кыра омук диэн суох. Омук барыта ахсааныттан тутулуга суох тэҥ бырааптаах, тэҥ кыахтаах диэн этэллэр. Ону таһынан билигин аан дойдуга бары омуктар культуралара сайдыыларын таһыма тэҥнэһэн турар кэмэ диэн билигин бу Саха да сирэ буоллун, Америка да буоллун, Англия да буоллун культура барыта син биир таһымнаах. Онуоха биһиэхэ биллэн турар интернет араас коммуникативнай тэриллэр биһигини улаханнык чугаһаталлар уонна сибээстииллэр. Ол иһин биһиги билигин аан дойдуга туох буола турарын барытын тута истэ, билэ охсуохпутугар сөп диэн. Онтон үрдүк культуралаах омуктар бу атын омуктар культураларынан улаханнык интириэһиргииллэр, онон дьарыктаналлар. Онтон саха тыла, культурата өссө былыр-былыргыттан 17 үйэттэн Европа учуонайдарын улаханнык интириэһиргэппитэ. Ол иһин 17 үйэҕэ бу саха тылын уонна саха культуратын туһунан Европа голландскай, немецкай уонна шведскэй тылларынан саха тылын культуратын туһунан элбэх ыстатыйалар суруллубуттара. Ол билигин Европа университеттарын научнай библиотекаларыгар кыһыл көмүс фонд буолан харалла сытар. Онтон билигин бу биһиги сахалар тылбытын, культурабытын Америка да, Европа да, холобура Азия, Япония, Корея курдук, Кытай курдук улахан сайдыылаах омуктар улаханнык интириэһиргииллэр, биһи тылбытын уонна биһи культурабытын туһунан элбэхтик суруйуохтарын, билиэхтэрин баҕараллар. Холобура, биһиги Европаҕа тугунан биллэбитий диэтэххэ, биһиги аҕыйах ахсааннаах омук буолан бараммыт, улахан ахсааннаах элбэх ахсааннаах омугу кытта бииргэ олороммут, симэлийэн сүтэн хаалбатахпыт, бэйэбит тылбытын, культурабытын тута сылдьабыт уонна өссө салгыы сайыннарабыт. Ол туһугар элбэх үлэни ыытабыт. Хитиэттэ Европа дьонун улаханнык даже аан дойду дьонун улаханнык интириэһиргэтэр, кинилэр биһигиттэн ити өттүгэр элбэххэ үөрэниэхтэрин баҕараллар. Холобура, Бу Венгрияны да ылан көрдөххө, Венгрияҕа Венгрия тыла эмиэ атын омуктар тылларыгар кытта булкуһан симэлийэр кутталлаах. Инньэ кинилэр бу биһигиттэн эмиэ элбэххэ үөрэниэхтэрин баҕараллар дии саныыбын. Ол курдук саҥа сыл саҕаланаары аҕай турдаҕына, көрөөччүм эн биһиги бэркэ билэр аймахпыт, Мадьяр омук учуонайа Чааба Мэсараш, Уус Алдан Байаҕантай уонна Уус Майа улууһун Күп нэһилиэктэрин билиҥҥи кэмнээҕи олохторун-дьаһахтарын ырытар ис хоһоонноох венгр тылынан дойдутугар таһааттарбыт кинигэтин сүрэхтээн барда. Бу 33 сирэйдээх, биэс түһүмэхтээх, балайда бөдөҥ научнай үлэ Чааба Мэсараш дипломнай үлэтэ. Чааба бу үлэтин ситиһиилээхтик көмүскээн филологическай наука доктора буолла. Аймахпытын ити ситиһиитинэн эҕэрдэлээн туран, кинигэтин туһунан кэпсииригэр көрдөстүм. Венгрияҕа Сибиир үөрэҕэ улаханнык сайдабит, сайдыбит тоҕо диэтэргэ туох венгердэр иһин биир илин диэкиттэн үөскээбиттэр, илин диэкиттэн Европаҕа тиийэн көс олохтоох норуот быһыытынан туох элбэх туурок, финно-угорскай норуоттарын кытта бииргэ олорон биһи ити норуоттары аймах курдук ааҕабыт. Аймах курдук ааҕаммыт итинник хайыскага хин элбэх үлэ барар. Онтон дьэ Саха сирин тугунан ити бастакы кинигэ Ол курдук дьэ туох Венгрия научнай картатыгар Саха сирэ эмиэ билигин киирбит соҕус. Ол гынан баран мин бөһүөлэктэр ааттарын уонна бөһүөлэккэ баар үгүс киһи ааттарын уларыппытым кистээри диэн. Холобур, ангардас үчүгэй эрэ суруйар буоллахпына, бу манна дьон үчүгэй баҕайдык олорор, сайдан иһэр, манна туох да кыһаага суох, оччоҕуна билэн турар ити бөһүөлэктэр ааттарын бэлиэтиэм этэ. Ол гынан баран, хайдах эрэ бөһүөлэк оччото суох өттүн итэгэһин быһаҕаһын мин омук дойдуга таһаарар санам суох этэ. Ол курдук дьэ туох ити бөһүөлэктэр ааттарын Венгрияҕа туох уларыппытым, Венгрия туох кинигэ кыһата, онон дьэ туох өбүлэспит. Онон дьэ туох билигин холобур ким эрэ ким тугунан туох копсип таархаммыт диэн венгердар дьэ туох эрэ остуоруйа курдук бөһүөлэккэ оннук буолбут курдук диэн билэллэр. Онтон лоббаччы курдук ити танда эбэ уонна күп диэн билбэттэр. Онтон дьэ туох кэнники да билиэхтэрэ уоҕа. Ити танда тугунан венгердии суруйар буоллахпына хим бир туох хүнньүнэн ити туох кистэлэҥ аатын туһаныам этэ. Онтон Саха сиригэр туох эрэ кинигэни таһаарар буоллахпына, атыннык суруйуохтаахпын. Онно дьэ туох эрэ кистэлэҥ ааты биэрэр буоллахпына, ким барыта билэр, дьиҥинэ мин тандаҕа сылдьабын диэн. Ол иһин дьэ туох ол кинигэни туох быдан атыннык редакциялаан, үчүгэйдик толкуйдаан, ити олохтоох бөһүөлэк олоҕор дьэ туох охсуспат гына, охсубат гына диэн суруйуохтаахпын. Тандаҕа аан бастан 2-3 тохсунньутугар кээбитим. Ити үлэбин, кинигэбин 2-13 сааһыгар түмүктээбитим. Ол аата диэти уонча сыл курдук. Буолар дии. Уонча сыл курдук буолар. Онно туран буолла эн Uffanın бу саха сирин нэһилиэктэрин тэҥнээн көрүүтүн интэриэһинэй баайдын билигин Ыстапаан ахтан аһарда бу сүрдээх наука өттүнэн улахан баайда таҕыста диэн үчүгэй кинигэ диэн ахтан аһарда ону бу эн саха сиригэр уфаны кэлиигин хайдах быһыылаахтыктаҥҥын саха сиригэр тоҕо кини туох сыллаах соруктаах маннык холобура ити таһарым диэн эрдэ кинигэ суруйуом диэн эрдэ баара дуу суох дуу хайдах быһыылаах Билэн турар урут уруккуттан манна научнай сыалаах соруктаах иһдибитим. Бу мээнэ туристы иһдибатым даҕаны. Онон дьэ эрдэттэн билэр этим. Бу манна кумуйбут материалларбын кэнники туһаныаҕым. Онтон дьэ туох эрэ кинигэ дуу, ыстатыйа дуу, биир туох эрэ тахсыахтаах. Мин үлэм итэгэһэ быһаҕаһа иһин элбэх. Итэгэс быһаҕас сахалыы тылбастааһына тахсар буоллагына манна олохтоох бөһүөлэк, олохтоох нэһилиэнньэ эмиэ быһаарыан сөп. Тоҕо диэтэргэ ити танда олоҕун дьаһаҕын, күп олоҕун дьаһаҕын саамай үчүгэйдик онно олохтоох дьоннор эрэ билэллэр. Тас киһи тас өттүттэн баҕар атыннык көрөр. Баҕар туох ис өттүттэн көстүбэтэх өттүн эмиэ көрүөн сөп. Ол гынан баран ити туох бөһүөлэк историятын, бөһүөлэк тугунан тыыннар, тыыннаах хаалар диэни туох миигиннээгэр бу бары киһи ордук билэр. Этнограф киһи дьиҥинэн туох олохтоох дьоннортон үөрэнэр. Кинилэр тугу киниэхэ эппиттэр, онон иһиттэр. Мин холобур тугу да эбэр, тугу да олоҥхолуур кыаҕым да, санаам да суох этэ. Этнограф киһи учуутала дьиҥинэн олохтоох нэһилиэнньэ. Кинилэр миигин хайдах тугунан үөрэппиттэринэн ити кинигэбин суруйбутум. Кинигэ сурулларыгар учуона именно бэйэн тылын суругун маннык хаан эрэ буолуо диэн оҥордоонньубат диги. А так бу кинигини суруйуугар туох эмит ыарахаттар игин баллар этилэр. Баллар этэ. Элбэх ыарахаттар баар этилэр. Суруйарга холобур дьэ туох канник эрэ эйиэхэ чугас туох дьон-сэргэ киһи тугунан туох ангардас үчүгэй эрэ суруйбат буоллаккына, ону дьэ эрэйдэнэгин, хайдах ону суруйуоххун сөбүй? Онон дьэ туох тугу кистиибин, тугу кэргэтэбин, хайдах имигэстик суруйуохтаахпын диэн оннукка дьэ туох кыһалҕа бөҕөтө баара, ону эрэй сор бөҕөтүн көрбүтүм. Онтон сорох өттүгэр баҕар туох сыстарбытым булуо. Баҕар туох сорох өттүгэр аһара кэргэппитим, сорох өттүгэр аһара аһаҕастык суруйбутум. Ону дьэ кэнники туох маннааҕы дьон сыаналыаҕа. Сахалыы ааҕар буоллахтарына кинилэр бэйэлэрэ билэллэр. Кинигэ суруйар дьоҥҥун бу нэһилиэктэр олохторун-дьаһахтарын үөрэттэҕин дии. Нэһилиэктэр перспективаларын туһунан, инники кэскиллэрин туһунан этэр кыахтааххын да? Этэр кыахтаахпын. Танда буоллагына бу баччаҥҥа дили эмиэ иһин кэскиллээх соҕус бөһүөлэк этэ. Бу манна баар туох тэрээһиннээх хаһаайыстыбалар республика үрдүнэн билэллэр. Туохтан да оскуолата мин саныахпар, то мин туох ити улууска хас да оскуолага сылдьыбытым, ис бараанын өттүттэн, үөрэх үлэтин өттүттэн, атын оскуолалартан итэгэһэ быһаҕаһа суох. Өссө оннук эттэхпинэ дьэ туох ити инникигэ каардыыга мин аҕыйах оҕоҕо английскай перебөөдүнэн көмөлөһөр этим. Манна дьэ үөрэтэр үлэ иһин тахсыылаахтык бара турар. Мин инньэ дии саныыбын. Бу манна кыах күүс көстөр. Манна бөһүөлэк дьоно өссө сомоҕолоһор, өссө түмсэр буоллагына, дьэ өссө кыах көстүөн сөп. Тан да буоллагына Уус-Алданга туспа көстүү. Биир өттүттэн ити дьоннор байаҕантайдар. Ол быһыылара, майгылара да оннук курдук. Онон дьэ туох улуус саамай кииниттэн быдан тэйиччилэр туспа дойду курдук. Ол туспа дойду ити маннааҕы ньоднорго туспа туһунан күүһү, кыаҕы биэрэр кыахтаах. Ону дьэ туһанар буоллахтарына, бу манна элбэх дьоҕурдаах, талааннаах киһи баар. Ол туох дьоннор бииргэ үлэлиир санаалаах буоллахтарына, туох ити бөһүөлэк кэскиллээх диэн сарбаҕа суох. Эн наукаҕа үлэлиигин, эн бу докторскайын көмүскээтин көмүскээтиҥ буолла. Ону билигин инники былааннарын докторы билиһиннэриэн да. Саха сирин кытта сибээстээх Саха сирин кытта сибээстээх былааннары эмиэ да бааллар. Бу Венгрияга киһи уонна тулалыыр эйгэтэ диэн темаҕа туох үлэлии хамсыы сылдьабыт. Онно дьэ Кэбээйигэ тахсан материаллары хомуйбутум. Онон дьэ туох ол туох теманан Институт гуманитарного исследования үлэһиттэрин кытта туох Екатерина Назаровна Романованы кытта туох бииргэ үлэлэһиэхтээхпит. Онтон дьэ туох ол үлэбит түмүгэ нууччалыы тахсыахтаах кинигэ ол хаһан түмүктүөхпүт диэн билигин этэр кыаҕым суох. Саха сириттэн Венгрияга кэлэр саас учуонайдар кэлиэхтээхтэр. Ландшафт уонна киһи тематыгар мунньах сугулан ыытабыт. Онон дьэ туох кэлэр күһүн атырдьах дуу, балаҕан ыйыгар дуу, алтынньыга дуу бака дьэҥкирэ суох туох венгердар кэлиэхтэрэ. Саха сиригэр. Онтон дьэ Дьокуускайга иккистэн мунньахтан бараммыт туох эрэ кинигэни таһаарар санаалаахпыт. Ол пока биллэн турар эрдэттэн этэр ким кэлэр, туох конференция буолар диэн эрдэттэн этэр кыаҕым суох. Ол аата туох Саха сириттэн букатыннаахтык тайан хаалыам суоҕа. Ол гынан баран манна кэлэрим быдан аччыаҕа уонна тыаҕа тахсан туох дьон эйгэтигэр киирэн үлэбин саагыы ыытар кыаҕым пока көстүбэт. Көрөөччүм ити курдук аймахпыт Мадьяр омук учуонайа Чаба Мясерош аныгы саха олоҕун-дьаһаҕын туһунан кинигэ суруйда. Бу кинигэни тыл үөрэхтээхтэрэ туох диэн сыаналыылларый? Отон бу улахан аныгы үйэҕэ улахан дьоһуннаах үлэ буолар. Бу Чааба кинигэтин биһиги институппут директора Филиппов Гаврил Гаврильевич филологическай наука доктора, профессор улаханнык биһирээн хайҕаан турар. Бу этэр биһиэхэ культурология кафедрата баар. Ол культурология кафедратын үлэһиттэригэр эһиги саха норуотун аныгы культуратын, аныгы олоҕун-дьаһаҕын сиһилии ырытан суруйуҥ диэн этэбин. Ол гынан баран пока ону ким да ырытан суруйа илик. Бу омук киһитэ биһиэхэ аан маҥнайгынан саха аныгы саха культуратын, аныгы саха олоҕун билигин билиҥҥи олоҕун маннык дириҥник хорутуулаахтык ырыппыт суруйбут киһи суох диэн билиэтээбитэ уонна Чабо Мисарышка улаханнык махтаммыта. Инньэ гынан оттон мин ити этиини ити сыанабылы кытта тус бэйэм эмиэ сөбүлэһэбин. Кырдьык оттон билигин омук дьоно Саха сирин туһунан элбэхтик суруйаллар. Ол үлэлэртэн биир боччумнаахтара бу үлэ буолар дии саныыбын. Уонна бу үлэ кэнэҕэскитин бу венгердии тылынан эрэ буолбакка, английскай тылынан эмиэ бэчээттэнэн аан дойду научнай эйгэтигэр тахсыа диэн мин тус бэйэм бигэ эрэллээхпин. Тоҕо диэтэххэ, аан дойду научнай эйгэтигэр сүрүн үлэ тылынан английскай тыл буолар. Ол иһин ол тылынан таҕыстаҕына, оччоҕуна бу үлэ өссө аан дойдуга таһыма үрдүө дии саныыбын. Көрөөччүм истэн итэҕэйдин ини. Күн бүгүн мин сахабын, туспа киһибин, атын омукпун, туора урдустартан туох да тутулугум суох диэн өйдөбүлбүт хайдах эрэ хаалыан, сүтүөн наада курдук күннэрэ-дьыллара кэлбиттэр. Норуот уйана-хатана биллэр, тыыннаах хаалар дуу, сүтэр дуу диэн Улуу Өксөкүлээх сүүрбэһис үйэ саҥатыгар көтөхпүт боппуруоһа эмиэ күөрэйдэ. Ол эрээри хайа муҥун аҕыйах ахсаннаах дьоммут сүтэн симэлийэн эрэбит диэн бэйэбитин сэнэнэ сылдьыахпытый. 21 үйэҕэ саха сайынна, үөрэхтэннэ, хайа да бэйэлээх норуоттан бэйэтин итэҕэс санаммат буолла. Түҥ хаах буолан саах сыбахтаах балаҕаҥҥа олорбуппут тохтоон, үтүө санаа, сиэрдээх быһыы-майгы сир үрдүгэр сатыылаан эрэр диэн төбөбүтүн көтөҕөн, саҥарар-иҥэрэр, суруйар буолан эрэбит. Тылбытын, норуоппут культуратын, үтүө үгэстэрин тилиннэри сатыырбыт хайҕаныан эрэ сөп. Кырдьыга да оннук ээ. Билигин бэйэтин эйгэтигэр олорор эрэ киһи норуот да, атын дьону бэйэтигэр тардар, кэрэхсэтэр, умсугутар айылгылаах. Баччааҥҥа диэри хайдах да балаһыанньаҕа саха сахатынан кэрэ этэ, кэрэ эбит, кэрэ буолуо да турдаҕа. Санаан да көрдөххө, төрөөбүт төрүт тылын билбэт, сүтэрбит, төрдө-ууһа суох курдук хайа омук буолара биллибэт киһини кытта ким сээн диэн тэҥҥэ кэпсэтиэй. Мин тус бэйэм улахан улуу омуктары сахалыы сиэрбит, түҥ былыргыттан тыыннаах тиийэн кэлбит тылбыт-өспүт, тыытыллыбатах кыыс кэрэ айылҕабыт, киһиэхэ киһилии, сахалыы сайаҕас сыһыаммыт угуйар эбит быһыылаах дии санаатым. Оттон эн, көрөөччүм ону туох дии саныырын бэйэҥ көҥүлүҥ. Кэлэр биэрииттэн саҕалаанан биһиги хайа муҥун дьэ олохпутун булан, аймахтарбыт туроктар тустарынан сиһилии кэпсэтиэхпит. Көһүтэҥҥин көрөр, көрсүөххэ диэри.